Selamat pagi sobat Simple Trip. Pagi ini saya berada di terminal Kota Banjarnegara. Saya akan melihat terminal dan nanti siang saya rencana mau naik bis EK menuju ke Jogja. Betul lah. Nanti siang Pak. Nanti siang. Kemana? Jogja. EK jam berapa? Di pagi ini terminal Banjarnegara masih tidak terlalu ramai dengan hilir mudiknya bis, tapi tampak bis Sinerjaya yang parkir cukup banyak. Nah, saya coba lihat dulu di mana agennya bis EK. Dan di video ini saya akan meliput perjalanan naik bis EK dari Banjarnegara menuju ke Wonosobo.
Thank you.